Бар дьоммут дорооболорун үүммүт үтүө сарсыарданан ыам ыйыгар өрүс эстэр, ыам ыйыгар кэҕэ этэр, ыам ыйыгар бары кэрэ сир үрдүгэр биирдэ кэлэр диэн ааттаах хоһоонунан Наталья Михалева Сайа айбыт хоһоонунан биһиги бүгүҥҥү саҥа күн биэрибитин саҕалыырбытын көҥүллээн. Саҥа күнүнэн үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Эһигини кытары Евгения Арьянова уонна Петр Кулаковскай. Бүгүн ыам ыйын 14 күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорньук. Бүгүн оттон биэриибитигэр Кореяҕа, Кореяҕа эмтэнии туһунан уонна оттон загранпаспоры оҥотторуу быраабылаларын туһунан кэпсэтиэхпит. Ону тэҥэ олус интириэһинэй сүбэлэр баар буолуохтара уонна сюжеттар. Онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Ото Евгения, кырдьык хас үүнэр күн киһи историяҕа туора бэлиэ түгэннэри хаалларар, оттон бүгүҥҥү күн туох чахчылардаах эбит? Кырдьык оннук бүгүн дойду үрдүнэн фрилансер күнэ. 1878 сыллаахха Вазелин мааһы батыаннаабыттар эбит. 1900 сыллаахха Париж куоракка иккис Олимпийскай оонньуулар буолбуттар. 1973 сыллаахха бастакы арбитральнай спутнигы куйаарга ыыппыттар. Дьэ бу курдук олус историческай, интэриэһинэй күн. Аны биһиги оттон аһаҕас эфиргэ үлэлиибит 8 9 14 279 Хүрбэкки 62 нүөмэргэ бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, нэһилиэккэ буола турар сонуннаргытын ыытын. Аны билигин бүгүҥҥү күн-дьыл туругун истиэҕин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 5-8 градус сылаас, күнүһүн 17, 19. Илин эҥэр 10 градус, 2 градус сылаас, күнүһүн 16, 19. Соҕуруу улуустарга 2-5 градус, күнүс 9-16 градус. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 8-3, күнүс 13-18, Өлүөнэ ылын тардыытынан 10 итиэннэ 1 градус тымныы буоллаҕына күнүһүн 11-18 градус тымныы туруо. Арҕаа улуустарга 6-3 градус тымныы, күнүс 13-18 градус сылаас, Халыман диир улуустарыгар 4-12 градус тымныы, күнүһүн 7 градус тымныы, 11 градус сылаас. Дьааҥыга 3-9 градус тымныы, күнүс 8 градус тымныы, 6 градус сылаас. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 6-12 градус тымныы, күнүс 3-9 градус тымныы туруоҕа. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 7 градус сылаас, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата сөҥүү түһэрэ күүтүллүбэт, уларыйа сылдьар былыттаах буолуоҕа уонна температура күнүһүн 16-18 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьэ ити курдук бүгүҥҥү күммүт оттон күнүн-дьылын туруга итинник. Антон биһи биэриибитин салҕыыбыт. Онтон дьэ бу мэйии үлэтин бытаардар мэһэйдэр бааллар. Киһи сааһырдаҕына мэйиитин оттон үлэтэ бытаарар дьииллэр, мөлтүүр диэн ааттыыбыт, оннуттан буолуохтааҕын курдук ылынабыт. Ити дьиҥэ сыыһа өйдөбүл буолар. Билигин киһи наллаан доруобуйатын көрүнэргэр туһалаах информация олус элбэх. Онон күндү көрөөччүлэр биһи билигин эһиэхэ кылгастык мэйиини сайыннарарга сүбэлэри биэриэхпит. Ол курдук сарсыарда ыксаан оттон сорох дьон сарсыардааҥҥы аһылыгы аһаабат дии. Бу олус сыыһа. Маны куоттарартан аанньахтыбат дьонтон онтон аһылык бастатан туран мэйиибит үлэтигэр саамай наадалаах болор. Онон хайаан даҕаны сарсыарда аһаан барар. Киирэн нуорманы таһынан аһыыр бу эмиэ өй үлэтин бытаардар эбит, онон умнуган буолууну күөттүөн сөп. Онон эһиги эмиэ аһыыр нуорманы таһынан аһыыры туттунаргытыгар ыҥырабыт. Онтон табах эргиччи буортутун бары билэбит. Альцгеймер уонна Паркинсон курдук кутталлаах ыарыылары күүркэтиэн сөп эбит. Итиэннэ саахар куруук минньигэһинэн аһыыр дьон эмиэ сэрэниэххитин наада, болҕомтолоох буолуоххутун наада. Саахары кытта диабет сэргэстэһэрин таһынан өй үлэтин деформацияларын деформациялыан эмиэ сөп буолар. Билигин дьон онтон элбэҕи ситиһээри аҕыйах чаас утуйар дии. Ону буллаҕына, холобура, төһө да эт-хаан тутта биллэрбэт, ол гынан баран мэйиигэ олус охсуулаах эбит. Онон хайаан даҕаны күҥҥэ эһигиттэн 8 чаас утуйуохтааххыт. Аны сорох дьон утуйалларыгар били төбөлөрүн саптаан, бүөлээн, сыттыгынан бүөлүнэн утуйаллар дии. Ол эмиэ сыыһа буолар эбит сөп. Онон эһиги мэйигитигэр киирэр салгын үлэтин аччатыан сөп, онон бу сүбэни эмиэ учуоттаарын. Онтон ыалдьан баран, оттон биллэн турар иммунитетпыт биһиэнэ олус мөлтүүр. Онон ол кэнниттэн дьэ бу иммунитеты бөҕөргөтүү, эти-хааны чэбдигирдии, өйдүүн-санаалыын сынньанар оруннаах эбит. Онон ити сүбэни эмиэ тутуһаргытыгар ыҥырабыт. Уоннаттан кэлэр сүбэ мэйии уопсайынан тохтобокко толкуйдуу сылдьыахтаах диэн учуонайдар этэллэр эбит сөп. Онон эһиги элбэхтэ бэйэҕит сынньанар кэмҥитигэр кроссворд таайыаххытын сөп, туһалаах кинигэлэри ааҕыаххытын сөп. Уонна уопсастыбаттан туора сылдьыы эмиэ олус кутталлаах эбит. Хайаан даҕаны киһи бу мэйиитин үлэтигэр хаһан баҕар кэпсэтэ-ипсэтэ сылдьыы, оттон саамай оруннаах буолар. Ити курдук бу олус интириэһинэй сүбэлэри тускутугар туһанын. Күндү көрөөччүлэр, онтон дьэ бүгүҥҥү сонуммут ити курдук. Онтон халааҥҥа хайдах бэлэмнэниэххэ сөбүй? Хаһан баҕарар оттон бэлэм буолар ордук. Онон биһи эһиэхэ эмиэ кылгас сүбэлэри биэриэхпитин баҕарабыт. Халаан иннинэ хамсыыр уонна хамсаабат баайы-дуолу страховкалатыҥ, оҕолору, кырдьаҕастары, ыарыһахтары куттала суох сиргэ көһөрөн, сүөһүнү үрдүк сиргэ үүрэн илдьиҥ. Ууга барар сирдэртэн тутуу матырыйаалларын, уоҕурдууну, уматыгы матырыйаалларын уокка оттор маһы хомуйун, халаан буолар түгэнигэр туһанарга табыгастаах буоларын курдук ууннан устар тэриллэри оттон бэрэбиэркэлээн бэлэм оҥорун. Халаан куттала суоһаатаҕына гааһы, ууну, уоту арааран оһохторго уоту мулларан үөһэ этээстэргэ биитэр дьиэ үрдүгэр сыаналаах малы-салы таһаараргыт наада буолар. Онно сылаас табыгастаах таҥаһы, саппыкылары, уу саппыкытын, итиэннэ суунар маллары, утуйар таҥаһы эмиэ эрдэттэн бэлэмнээн диэн сүбэлииллэр. Үс хонук иннинэ иһэр уу уонна аһылык саппааһын, аптечканы бэлэмнээн, бакыакка пааспаргытын уонна сыаналаах малгытын-салгытын угун. Биэрибитин салгыыбыт. Быйыл Ил Дархаммыт 2019 сылы сомоҕолоһуу сылынан, итиэнэ Дьокуускай баһылыга ыаллаһыы сылынан биллэрбиттэрэ. Маны таһынан ыам ыйын 22 күнэ сайылык күнүнэн биллибитэ. Ити олус үчүгэй дьаһаллар Саха сирин итиэннэ киин куораппыт олохтоохторун, ыалдьыттарын сомоҕолуур күүстээх буолар. Саас айылҕа уһуктар кэмиттэн сайын саҕаланар. Бу сүөһү иитинэн олорор саха дьонугар олус чугас ураты кэм. Дьылы тахсыы, күөххэ үктэнии. Дьыл уонна сыл диэн улахан уратылаахтар. Дьыл диэн буоллаҕына ити былыргы кыстык кэмэ. Ол аата буоллаҕына күһүн кыһын кэлбитин кэннэ Бокуруоптан саас Ньукуолаҕа дылы, хайын кэлиэр дылы ол кэм сүөһү бэлэм аһы аһыыр кэмэ ол аата кыстык кэмэ дэнэр. Отто сыл диэн баллааны туох баар сыл түөк кэмэ барыта холбуу кэлэр. Сахалар республикалаах омук буоларбыт быһыытынан аан бастаан бэйэбит биир сомоҕо буоларга дьулуһуохтаахпыт. Ону ситиһэргэ биир тэрээһининэн саха саҥа сылын көрсүү бырааһынньыга буолар. Саҥа сылбытын бу православнайдар кэлиэхтэриттэн ыла ыам ыйын 22 күнүгэр хайын кэлэр диэн ол күнтэн бэлиэтиибит. Ону быйыл биһиги уон ордууна тохсус төгүлүн бэлиэтиибит эһээ дьыл Дьокуускай куорат таһыгар. Аны түһүүрбэккэ чыыла буолланы мэкэлээх, куруук өрөбүлгэ сөп түбэспэт. Ол иһин буоллаҕына дьон сырыттын диэн биһиги ыам ыйын бүтэһик субуотатыгар онно оҥоробут сыл аайы. Саха саҥа сылын көрсүүгэ тэрээһиннээх түмсүүлэр төһүү күүс буолаллар. Ол курдук Айылхан көҥүл түмсүү быйыл үһүс сылын ылсан үлэлэһэр. Хаамай ааскы кэмҥэ ырастаныы диэн буолар. Ол ыраастааһынтан аан маҥнай дьиэбит иһиттэн, бэйэбититтэн уонна тэлгэһэбититтэн саҕаланыахтаах. Ол оҕолорбутун, дьоннорбутун тулалыыр бэйэбит кэккэбитин бары кинилэргэ үтүө санаабытын тиэрдэр туохпут буолар, тутулбут. Ыам ыйын 22 күнүгэр саха омук төрөөбүт күнүн бэлиэтиир. Ол аата сааһыгар өссө биир сааһы эбинэр. Онон бу олус мудрай сиэри-туому сөргүтүү саха саҥа сылын көрсөр тэрээһиҥҥэ буолар. Оттон сөптөөх сиэр-туом оҥоһуллан, хайта эрэ һааскын эбинэн, биир хаары уулларан, дьэ ханыгар хас хаар уулунна диэн буолар. Ол оннук ууллараҥҥын дьэ кэлэн хааскар эбинэн, оруобуна бу хаамай тыллар кэм, чэчириир кэм, хайдар кэм, онон хаас өссө биир хааска өрө тахсыы. Ыам ыйын бүтүүтэ үөрэх дьыла түмүктэнэр. Онон оҕо аймах бу кэмҥэ үгэс быһыытынан эмиэ үөрэ-көтө айылҕаҕа тахсар. Оскуолалар хаха хаҥа сылын иилээн-хаҕалаан ыытыахтаахтар диэн. Билигин оскуола холобур ити бырааһынньыктара өйдөбүлэ арыйа кыараҕас соҕус. Оттон хаха хаҥа сылын ылабыт диэтэхтэн итиһэр барыта киирэр. Итигэ дьэ бу хайын кэлбитэ, күөххэ үктэммиппит, үөрэх дьыла бүппүтэ, оттук дьыла түмүктэммитэ, хайылык күнэ, туох бары мүтүүтүн, саха омук төрөөбүт күнэ. Ол туох баара барыта бэлиэтэнэр. Бу курдук эһээ дьыл этиитин болҕомтоҕо ылан оскуолалар үөрэх дьылын саха саҥа сылыгар түмүктүүр үгэһи олоххо киллэрдэхтэринэ эдэр көлүөнэ түмсүүлээх уонна инникигэ эрэллээх буолара саарбаҕа суох. Тэрээһин ханна хайдах ыытылларый диэн ыйытыы үөскүрэ буоллаҕына эппиэттиим. Ол курдук быйыл эһээ дьыл уһаайбатыгар Покровскайдыыр суол 23 километригэр уҥа өттүгэр мыраан тэллэҕэр ыам ыйын 25 күнүгэр ити тэрээһин ыытыллыаҕа. Онон куорат итиэннэ тыа дьоно кэлэҥҥи көхтөөхтүк кыттаргытыгар ыҥырыа этибит. Биир дойдулаахпыт Гаврил Данилов диэн отон эдэр ыччат салгыҥҥа өрө көтө тахсан баран ойоҕоһунан биэстэ оҥорон сальтону оҥорон рекорд олохтоото. Ол туһунан Анна Васильева оҥорбут сюжетын көрүөҕүн. Аҕыйах хонуктааҕыта саха уола Гаврил Данилов салгыҥҥа өрө көтөн тахсан баран ойоҕоһунан биэстэ эргиэр сальтону оҥорон аан дойду үрдүнэн трекинг диэн ураты спорт көрүҥэр Аан дойдутааҕы рекорд олохтоото бу ситиһии сурукка киирдэ. Без трекинга я как без рук и без ног. Профессионаллар этэллэринэн кытаанах сиртэн салгыҥҥа өрө ыстанан тахсан биэс төгүл кулхачыйыыны аан дойду үрдүнэн Гаврил Даниловтан ураты ким да оҥоро илик. Ол да иһин билигин бүтүн аан дойду дьоно кини эргийиитин түгэнин күн бүгүҥҥэ диэри сөҕө-махтайа көрөллөр. Я уже чувствовал. Трекинг диэн спорт көрүҥэ интернет ситимигэр ол эбэтэр Википедияҕа быһааралларынан, Америка холбоһуктаах штаттарыгар өссө тонус сылларга кикбоксинг, тхэквондо, маны тэҥэ акробатика, гимнастика, КПР, өссө брейк-данс үҥкүү көрүҥнэрин хамсаныыларыттан төрөөн тахсыбыт спорт биир ураты көрүҥэ. Бу көрүҥҥэ чопчу быраабыла диэн суох, арай трюкер кытаанах сиртэн биир, ону тэҥэ икки атаҕар ойон салгыҥҥа хас эмит эргийиини оҥоруохтаах. Бүгүҥҥү күҥҥэ олох балысхан хайдыытын кытта тэҥҥэ смартфоннарга хатабыллаах дьон араас трюктарын быыстала суох уста-уста уганнар, трекинг көрүҥүн хайдыыта түргэнник бара турар. In the sky and it feels like I made it, like I made it. The same people that will tell me to go. Биир дойдулаахпыт Ганя Дьокуускай бастакы нүөмэрдээх оскуолатын бүтэрбит 2017 сыллаахтан Владивосток куоракка энергетик үөрэҕэр үөрэнэр. Ону тэҥэ онно трекинг хайысхатын баһылыырга оҕолору дьарыктыыр тренер быһыытынан үлэлиир. Гаврил бэйэтэ кэпсииринэн трекинг көрүҥүнэн 12 сааһыттан дьарыктаммыт. Маҥнай көҥнөрү саартаны чэпчэкитик хатыыр эбит. Онтон интернети хасыһан дьарыгын улам сайыннаран барбыт. Аҕыс сыл тухары дьаныардаах дьарык түмүгэр сыал-сорук туруорунан бу үрдүк чыпчаалы ситистим диир. Кини видеоролигын социальнай ситимҥэ аан дойду үрдүнэн олус элбэх киһи көрбүт, ол кэнниттэн Гаврил Инстаграмыгар тыһыынчанан киһи подпискаламмыта биллэр. Я очень хорошо вылетел с рандата, с кривого, но с рандата вылетел очень хорошо. Вылетел выше себя, крутился очень быстро, много. Пришел в одну ногу и меня скрутило, и я тогда, ну, я понял, что я встал, и я понял, что я встал в пятерной винт, и я такой просто вау. Онтон бу аҕыйах хонуктааҕыта спортсмен таһыччы ситиһиитин рекордун народтар икки ардыларынааҕы рекорду сурукка-бичиккэ киллэрэр агентство билинэн сертификатка илии баттаан спортсмеҥҥа туттарда. Аня Васильева, Александр Слепцов, Саҥа күн, Дьокуускай. Үтүө сарсыарданан бары билэрбит курдук, кэнники кэмҥэ Соҕуруу Кореяҕа Саха сириттэн үгүс дьон эмтэнэ, бэйэлэрин доруобуйаларын чэбдигирдэ, көрдөрө бараллар. Ааспыт ыйтан чартернай рейс арыллан билигин дьон сэргэ сырыыта бу Корея өттүгэр элбээтэ диэххэ сөп. Бүгүн судьябытыгар биһиэхэ Корея Медтур компания специалистэрэ ыалдьыттыы кэллилэр. Көрсүөҕүҥ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыардан. Ханнык хайысхаларынан уонна ханнык ыарыылары эмтиир табыгастааҕы уонна ордугуй бу Соҕуруу Корея? Ой, Корея тугу эмтээбэттэри диэххэ сөп. Маннык атахтарын да эндопротезирование оҥороллор, тиис да үчүгэйдик оҥороллор, сүһүөх, хараах, биһи бу группанан хараах, сүһүөх хайысхаланан баран кэлбиппит наһаа үчүгэйдик бары ким операцияланар, операцияланар, ким көрдөрүнэр, көрдөрүнэр диэн сөп. Это, конечно, уонна онкология ыарыылаахтар уже маннык даже улахан стадия тиийбит дьоннор баран эмтэнэн этэҥҥэ кэлэллэр. Ол иһин бу бүгүн биһиги холобура онкологияны хаамай үчүгэйдик эмтиир улахан Корея үрдүнэн хаамай биллэр клиникаттан кэлбит быраастары билсиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Профессор Ли, профессор Ким кэлэн олороллор. Вот, ону буана. Аҕыйах вопроска эппиэттиэхтэрин сөп. Онтон дьэ бу эһиги клиникаҕыт Соҕуруу Кореяҕа. Дьэ бу аха ол туһунан. Биһи клиникабыт Соҕуруу Кореяҕа, клиника Святой Марии город Бучон диэн. Ону бу ол туһунан бу быраастарбыт сиһилии кэпсиэхтэрэ. Балай даҕаны элбэх балыыһа баар буллаҕа дии көрдөрөр сир. Ону буллаҕына уратылара туохтааҕый? Профессор Лидия. 과장님, 네, 첫 번째 질문, 네, 대답을 해주시면 됩니다. 네. 네. 어, 첫 번째는 우수한 의료 인력에 있다고 생각이 듭니다. Биһи клиникабыт хаамай Корея үрдүнэн улахан клиника онкология күүскэ эмтииргэ күүстээхпит диэн этэр. 저희 어, 부천성모 가톨릭대학교 부천성모병원은 어, 국내 최상위 의과대학 중에 하나인 가톨릭대학교 의과대학의 어, 부속 병원이 되겠습니다. 그래서 항상 어, 우수한 의료 인력이 어, 상주하고 진료를 도와주고 있습니다. 어, 뭐니 뭐니 해도 어, 가장 어, 환자 진료에 있어서 가장 중요한 것은 우수한 의료 인력이라고 생각을 하고 있습니다. Ол онкология эрэ буолбакка элбэх хайысханан үлэлиибит диир. Ону буоллаҕына биһиэхэ хаамай улахан университеттары үчүгэйдик бүтэрбит выпускниктары үлэҕэ ылабыт. Ол иһин буоллаҕына уровеньмыт наһаа үрдүк диэн этэр. Уонна холобур киһи эмтэнэ кэллэҕинэ ол биир быраас эмтээбэт, хас да быраас мустан маннык консилиум курдугунан оннук наһаа маннык туохтук система баҕайытык үлэлиибит диэн этэр. Онно буоллаҕына Россияттан даҕаны аан дойдуттан кэлэн специалистар кинилэргэ үөрэнэллэр эбит. 두 번째는 어, 효과적인 어, 최첨단 의료시설과 그다음에 어, 효과적인 진료 어, 치료, 어, 진료 시스템에 있다고 봅니다. 어, MRI 및 어, 최첨단 의료시설을 많이 갖추고 있고 그다음에 환자 한 분에 대해서 어, 여러 관련된 모든 과들이 모여서 어, 진단 및 치료에 관여하는 협진 의료 시스템을 갖추고 있어서 진료 시스템에 도움을 주고 있습니다. Оттон хаамай күүстэрэ диэн ол быраастар үрдүк таһымнара уонна буоллаҕына наһаа улахан үчүгэй оборудованиелаахпыт диэн этэр. Киһи холобура тугу эрэ ыарыйдаҕына сразу ол оборудованиеларынан туох көмөлөрүнэн диагноһы сөпкө туруорарга наһаа көмөлөһөр. Үчүгэй тутуна бартын билин кэһэлэр. Хаамай 마지막으로 Корея үрдүгэр наһаа передовой, хаамай передовой клиника диэн. 마지막으로 어, 어쩌면 가장 중요하다고 생각이 드는데 어, 합리적인 어, 가격이 있겠습니다. 주변의 여러 병원에 비해서 어, 가격이 그렇게 높지 않아서 진료받으러 오시는 많은 분들한테 어, 부담 없는 마음으로 진료를 받을 수 있도록 저희가 항상 노력하고 있습니다. Кинилэр вообще Корея хаамай үчүгэй клиникалар диэн университетскай диэн клиникалар. Ол аата студеннар быһа ол үөрэнэ-үөрэнэ онно практикаланаллар, онтон бу госпитальга кэлэн үөрэнэллэр. Вообще университетскай клиникалар хаамай үрдүк таһымнаахтар бары клиникалар быстарыгар диэххэ сөп. Но кинилэргэ туохтара диэн хаамай интэриэһинэй диэн сыаналара онтон наһаа үрдээбэт разумные цены диэн эбит. Оннук государственнай туохтаах эм буолумна оннук сыаналарын тута сатыыллар эбит. Холобура университетскай эм буолан сразу 200 төгүл улаатан хаалар сыаналара кинилэргэ оннук буолбатах. Онно профессор Литтан итэхпитин баҕарабыт. Уонна өссө ханнык ыарыыларга холобура көрдөрүнэ тиийиэххэ сөбүй? 교수님 두 번째 질문 대답을 해주시면. 네, 저희 국제진료센터는 다른 병원 국제진료센터와 굉장히 큰 차이점이 있는데 그건 첫 번째, 어, 그건 러시아 면허증과 한국 면허증을 같이 가지고 있는 제가 말하기 좀 쑥스럽지만 예, 제가 있다는 게 좀 다른 점이라고 생각합니다. 다른 어떤 국제의료센터를 가더라도 전문의 자격증을 가지고 있는 그런 어, 국제의료센터에서 일하는 의사가 적극적으로 외국인을 담당하는 경우는 우리나라에서 없습니다. Бу кинилэр балыыһаларыгар атын туох улахан клиника буоллаҕа дии, элбэх ыарыыны барытын эмтииллэр. Но туохтара диэн особенностара диэн бу кинилэр международный центрдарыгар именно университет Россия университетин бүтэрбит профессора үлэлиир эбит международный отделга. Ол буоллаҕына кини научалыы да хайыан сөп. Это просто координатор курдук буолбатах, то есть үрдүк медицинскэй үөрэхтээх киһи үлэлиир. Ол ол наһаа туһалыыр эмиэ пациеннарга. Оннук диэн 네, 이런 특성 때문에 저희 모든 것이 다 시작된다고 생각하는데 아, 이런 직접적으로 저희는 바로 환자를 만나면 어, 세부국 전문의, 세부과의 교수님들과 바로 어, 긴밀한 협조하에서 가장 빠른 그런 진단과 정확한 진단을 내릴 수 있고 그 진단을 통해서 가장 신속한 치료를 할 수 있습니다. 그래서 결론적으로는 이 모든 것이 합해져서 환자한테 최상의 진료를 함으로써 빨리 원래 어, 집으로 돌아갈 수 있도록 저희가 어, 최선을 다하고 있습니다. Ол кинилэр особенностара туха туһалыыр диэди. Или холобура онкология да буолбакка холобура любой ыарыыга киһи кэллэҕинэ ол ыарыы ыарыы эрэ буолбатах буоллаа дии ол в комплексе киһи туоҕунагар бартыгар көрүөххэ наада диэн. Ол иһин буоллаҕына кинилэргэ бу нууччалыы да хаҥара профессордара, корейдар атын специалистара бары мустаннар бу киһини хайдах үчүгэйдик эмтиибит диэн бартан бииргэ быһаарсар эбиттэр. Онон үчүгэй эбит кинилэр клиникалара. Бу соҕуруу Кореяҕа соҕотохтуу буолбакка эһиги маннык тур курдук оҥорор булахыт бу уонунан киһини хомуйан бүтэһик күннэргэ оннук гынар буоллубут тоҕо диэтэххэ урут холобура биирдии иккилии киһини ыытар этибит бээлэрэ баран үчүгэйдик эмтэнэн хайаан кэлэллэр этэ сөп но билим буолан мин көрдөхпүнэ маны хаастаах дьоннор бааллар эбит бээлэрэ хатаан бээлэрэ сылдьыбат сылдьыбат вообще уопсайынан киһи бэйэтэ барар наһаа смелый киһи барыан сөп тоҕо диэтэххэ онно Корея английскайдыы иин хаҥарам диэн ол вообще туһалаабат эбит таксистар да боростой үлэһиттэр да маҕаһыыннар да ким да английскайдыы иһин биир өйдөөбөт Улин Корея тылын билэр буоллаҕа дьэ курдуккун сөп Улин конечно ол группаны тэрийэн мин бэйэм Корея тылы хаҥарар буоллаҕым дии аата кыратык да буола хаҥарарым диэхэ вот ону буоллаҕына ол группам илдьэ сылдьабым именно холобура бу билигин июнь ыйга бэс ыйыгар тохсус числа группа хомуйа сылдьабыт ото аҕыйах миэстэ хаалла сөп онно холобура уон эрэ киһини ылабын бэйэм тута сылдьабын прямо илиилэриттэн маҕаһыыннарга балыыһаларга быраастарга ол харах уонна сүһүөх хайысхаларынан көрдөрөнөбүт кстати ким баҕалаах Уонна бүгүн оттон бу быраастарга көрдөрүөххэ сөп эбит дии. Именно бу быраастарга эмиэ көрдөрүөххэ сөп. Ону буолана билин кинилэр уже бүгүн көтөллөр киэһэ. Ону ким именно кинилэргэ көрдөрүөн баҕалаах холобура бүгүн шанстаахыт. Кэлин бүгүн гостиница Полярная звезда бастакы этээскэ кэлиэххитин сөп. Кабинет 10.05 сөп. Онно кинилэргэ любой маннык онкология да буолбатах буоллаҕына, то, конечно, желательно онкологиялаах дьоннор сөп. Ол туох диэххэ сөбүй, кыһалҕалаах дьоннор буоллаа дии. Бүгүн кэлин көрдөрүнүн бу быраастар туох кыалларынан эппиэттиэхтэрэ. Өссө түгүл санатыахха бүгүн Азимут ол эбэтэр Полярная звезда гостиница бастакы этээһигэр 10.05 диэн нүмердээх кабинекка эһигини бу быраастар специалистер күүтэллэр. Оннотон бэйэҕит интэриэһиргиир вопростаргытыгар хоруйдуохтара. Күнүс үс чааска диэн. Экраммытыгар отон нүөмэри баһалыста режиссер биэр аҕыс тоҕус сүрбэ түүт, хэттүүс алтыонүс биэһин алта отут түүт нүөмэргэ эрийэн тиэҥҥит билсиҥ. Бүгүн кырдьык онкология ыарыылаахтар последний шанс диэки курдук бу быраастарга кэлэн көрдөрүөххүтүн сөп. Ол буор босхо. Ким баҕар медицинскэй докумена да суох буоллаххытына баһаалыста кэлин. Бүгүн 10 чаастар кинилэр приемнууллар, үс чааска дылы баар буолуохтара. Ким кэлбиттэри бартын тутан отой көрдөрө хатыаҕым, тылбын биэрэбим. Пожалуйста, кэлин, онно группаны кытта, биһини кытта бассыан баҕалаахтар, эмиэ миэхэ эрийээрин. Мин бу пятница уже эмиэ көттүм, улиһин бу пятница дылы миэхэ эрийэ хатаан, ватсаптыы хатаан, онно барыахпыт көрүннүөхпүт, здоровый кэлиҥҥит иһитиннэргитин иһин махтанабын, ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал, махтал. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт, саҥа күнү үөрэ көтөн, үтүө настроениелаах көрсүн. Бүгүн ыам ыйын 14 күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорньук. Биллэн турарыттан биһиги көрөөччүлэрбит биэрибитин саҥа күнү кытары бииргэ саҥа үүммүт күнү көрсөр эбит буоллаххытына эһигини кыайыы-хотуу, үөрүү-көтүү мэлдьи батыһа кирэтэ сылдьа диэн отон этэбит. Биэрибитин салгыбыт Амма улууһун Чакыр нэһилиэгин олохтооҕо Александра Матвеева оҕо эрдэҕиттэн доруобуйаларынан хааччахтаах дьон ахсааннарыгар киирэр. Эдэр кыыс кыра эрдэҕиттэн уран дьоҕурун сайыннаран, умсулҕаныгар ылларан билигин араас тупсаҕай оҥоһуктары оҥорор эбит. Амма Чакырыгар тарбахтарыгар талааннаах, сэдэх дьарыктаах эдэр ыччаттар аҕыйаҕа суохтар. Онтон биирдэстэринэн уран дьоҕурдаах Александра Матвеева тигиинэн, оҕуруонан тиһиинэн, баайыынан, уруһуйунан уонна хаартыскаҕа түһэринэн дьарыктанар. Оскуола элбэхпиттэн Бүлүүбүн дьарыктанарбын. Үксүн бисер, бисербин ырдарабын. Улахан оҥоһуктарын бисердэрэ билибин. Александраны дьоно таптаан Шурочка диэн ааттыыллар. Кинини иискэ ийэтэ Александра Афанасьевна үөрэппит. Элбэх оҕолоох ийэ кыра кыыһын саамай бастыҥ көмөлөһөөччүм диэн ааттыыр. Иккиэн атах тэпсэн олорон иис кэрэ эйгэтигэр киирэн хаалааччыбыт диэн үөрэ кэпсиир. Миэхэ илии-атах буолан бу иккиэн көмөлөөн оҥоробут. Сүбэлэтэн, аммалатан, ютубтан ылан оҥорор билэ-көрө атыыра баһаап. Сүрдээх ырыаһыт кыра кыра дааттан быһаллаан конкурс бөҕө кыттан аны лицейгэ үөрэнэ сылдьыбыта. Ону барыта биэнэн бүтэрэн шаг будущий студеннар туохтары кыттан эмиэ миэстэлэһэн кэрэҕэ үчүгэйгэ ынырыкты тардыһар. Шура кэнники сылларга саҥаттан саҥа сүүрээннэри билэн, ону баһылаан билигин дьарыга сөлбөөбүт. Араас материаллартан оҥоһуктары, точечнай оруһуйунан харысхаллары, торт кытта астыыр эбит. Заказ ылабын. Только элбэхтик буолбатах. Музон киирдэҕинэ оҥоробун иксин. Тэ костюм оҥоттук тибитим бэйэбэр. Туохха кыттарбар тиктибитим. Били айыы буолан киэнигэр. Аха. Онно ол тиктибит костюм оны билибин. Мастыҥылаах, пиджактаах, чупалаах, бүрүгэлээх этэ. Шура ийэтин кытта араас быыстапкаларга кыттан нэһилиэктэрин, улуустарын аатын ааттаталлар. Ону кытта маастар-кылаастар ыытан нэһилиэктэрин дьонун иискэ үөрэтэллэр. Төрөппүттэрэ мунньаллар, эдьиийдэрэ, убайдара, эбээлэрэ, эһээлэри оннук холуура кэлэннэр чүй баайдык мастер-класс оҕолору үөрэтэллэр, төрөппүттэргэ даҕаны көрдөрөн үөрэтэллэр. Холобура, онно бу хаамай ылынан кэлэр Шурабыт, Александра Афанасьевнабыт постоянно кытталлар иккиэн. Уонна бу оҥоһуктарын олох киһи хараҕар быраҕаллар гына олох атын уратылаах ис-иһиттэн оҥоһуллубут олох биллэр. Бу курдук Шура кыыс сайдыы суолун батыһан биир сиргэ тохтоон хаалбакка үлэлии-хамсыы сылдьарыттан үөрэр эрэ. Саҥа күҥҥэ анаан Амматтан Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Михаил Мшанов. Ити көрөн аһарбыт сюжеппыт дьоруойа Александра курдук эһиги эмиэ күүстээх санаалаах буолуҥ, олорон хаалбаккаҕыт талааҥҥытын сайыннараргытыгар сүбэлиэтим. Онтон дьэ сайыммыт буолара аҕыйах күн хаалла, аҕыс күн хаалла дии Петр. Эн дьэ сайыҥҥын ханна атаараҕын? Сайыммын мин оттон үлэ үөһүгэр уонна оттон сынньана барар буллахпына тас дойдуга тахсыбатым буолуо, тоҕо диэтэр тапталлаах сахам сирин сайынын туохха да биэрбэппин. Оттон тас дойдуга барар эбит буоллахпына күһүөрү эбэтэр саас өттүгэр барыам. Онтон дьэ биһиги олохтоохторбут ханна, хайдах сайыҥҥыта сайыҥҥы отпускаларын атааралларын туһунан биһиги корреспондеммыт Софья Наумова туһуласта. Эһиги сайыҥҥы сынньалаҥҥытын ханна уонна хайдах атаарар былааннааххытый? Дорооболорум. Оттон мин границата хэтахе хотой баҕарбаппын. Ол иһин Россияҕа алыста Крымга барыахпын баҕарабын. В конце июля. Ханна да барар былаан суох, потому что били оҕолорбутун кытта манна баар буолабыт. Ну, хайаны куоракка атаарабыт. Ханна да барбаппыт. За границу уже не хочу. Ну, Крым диэки барыахпын баҕарабын. Потому что советское время тен хеджибитым онно. Ну, тогда все единой страной же жили. Онтон билигин буоллаана, конечно, Крымы баран көрбүт киһи, потому что телевизорынан көрдөрөллөрө үчүгэй баай буолбут. Сессиябын туттаран бараммын, дойдубар бараммын оттуом этэ, үлэлиэм дьоммор көмөлөһүөм этэ диэн санаалаахпын. Дачабар тахсыам, үлэлиэм. Оттон дэриэбинэҕэ тахса иһиллиэм баҕар. Мин үлэлиир былааннаахпын сайын. Сайын Саха сирэ наһаа үчүгэй, кэрэ баҕайы буолар. Ол иһин ата сылдьыга барар потребность суох. Оттон мин сайын хаһан даҕаны сылдьыбаппын, потому что итиитэбэт. Онтон күһүн, может быть, табылыннаҕына күһүн сентябрьга куда-нибудь съезжу отдыхать, подлечиться. Атын бэйэм бэйэбэр подарок оҕордум. Үөрэхпин бүтэрдим быйыл. Онно на свои деньги купила билет, аны бардым. Таиланд. Ити дойдуга. Олус үчүгэй дьиттэн эдэр дьон үксүлэрэ отпускаларын итиэннэ каникулларын кэмигэр дойдуларыгар тапталлаах төрөппүттэригэр бараллар эбит. Оттон аҕам саастаах дьон биллэн турар итии куйааһы тулуйбат дьон дьиэлэригэр итиэннэттэн эмиэ айылҕаҕа дэриэбинэҕэ тардыһаллар. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит эһиги загранпаспордаргытын оҥотторбуккут дойду бүгүн биһи бу ол туһунан кэпсэтиэхпит. Тас дойдуларга сынньана барааччыларга, онон Саха Республикатын загранпаспоры оҥоруу салаатын нэһилиэнньэни кытта үлэлиир отделениетын салайааччыта Маргарита Васильевна Лотова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр үтүө сарсыарданна. Маргарита Васильевна, дьэ бу оттон эн паспортный салааҕа үлэлиир буоларын быһыытынан, отон кэтээн көрөр буоллахха, чэ мониторинг диэн баара буолуо, кэлиҥҥи сылга дьон төһө тас дойдуга барар буоланый? Ото сыл аайы элбээн иһэр загранпаспорт оҥорорбут. Чэ бу 16 сыллаахха 25 тыһыынча киһи оҥотторбут. 17 сыллаахха 32 тыһыынча киһи. 7 тыһыынчанан элбээбит. 16 сылга 5 тыһыынча киһи оҥотторбут. Ол аата 17 тыһыынчанан үрдээн иһэр. То быйыл бу бастакы кварталга 9 тыһыынча пока. Оно сыл бүтүүтэ өссө элбиирэ буолуо. Кырдьык да баһаам дии, ылаайы элбээн иһэр эбит. Элбээн иһэр. Ото паспордарбыт уратылара диэн биһиэннэрэ загранпаспорт 5 сыллаах, кыра суруктаах уонна 5 10 сыллаах уонна 10 сыллаах диэн баар. Ити дьэ оҥоһуллар кэмэ төһө буолла билигин? Хас күн устата оҥороллоруй? Төһө эрдэттэн биэриэххэ нааданый? Сайаапка. Оҥоһуллуута биир ый оҥоһуллар. Ол туохха республикаҕа бу постоянный регистрациялаах дьоннорго биир ый буолар. Атын туохтан кэлбиттэргэ по пребыванию диэн үс ый оҥоһуллар. Онтон холобура ити уратылара 5 сыл уонна 10 сыл уратылара. 5 сыллаах паспорт буолла төлөбүрэ 2 тыһыынча буолар. Госуслуганан 30% скидкалаах буолар, 1004 мөһөх буолар ол улахан дьоҥҥо. Оҕолорго тыһыынча буолар төлөбүрэ. Госуслуганы сэттэ мөһөөх. Ол аата скидкаланара ордук курдук. Онтон 10 сыллаахха биометрическай диэн төлөбүрэ 5 тыһыынча, госуслуганан 2 аҥаар тыһыынча буолар. Оҕолорго 2 аҥаар тыһыынча, скидкаланаана тыһыынча сэттэ мөһөөх биэһин буолар. Туох докумуоннар ирдэнэллэрий? Аан бастакы заявление баар буолуохтаах, паспорт баар буолуохтаах гражданина Российской Федерации. Эргэ 5 сыллаахха хаартыска, үс хаартыска наада. Онно госпошлина. Ол ирдиллибэт, таах көрдөрүөхтэрин сөптөлөөтүбүт диэннэр через госуслуги. То паспорт оҥотторорго бу улуус ыраах сытар нэһилиэктэр олохтоохторо бастаан ханна тиийиэхтээхтэрий? Бастаан биһи отделларбытыгар отдел по вопросам миграции диэннэр бааллар. Районнарга миграционный пункт диэннэр. Онно баран биэриэхтэрин сөп или через госуслуги. МВЦ диэн мои документы диэн баар буолла, онно эмиэ биэриэхтэрин сөп. Холобура, оттон бу срога бүтэн эрэрдии, чэ бу атырдьах ыйыгар кини отпускаҕа барыахтаах эбит, ону балаҕан ыйыгар паспорын срога бүтэр. Биир ый баарына оннук киһи барыан сөп да. Олох эрдэттэн оҥотторор ордук. 6 ый хаалбытыгар срога бүтүөн иннинэ оҥоруохтаах. Ону ол биир ый хаалбытыгар турфирмалар путевка да биэриэхтэрин сөп. Тоти улахан дьон онтон оҕолорго бу загранпаспорт хас саастартан оҥоһуллуохтааҕый уонна ити туһунан баһаалыста кэпсээн. Оттон төрөөтүлэр да оҥотторуохтарын сөп. Оттон оҕо сыл аайы уларыйан иһэр. Ону 10 сыллааҕы ордук 5 сыллаах ордук буолар. Оҕо дьүһүнэ уларыйан иһэр буоллаа дии. Оттон сорох төрөппүттэр 10 сыллааҕы эмиэ оҥоттороллор. Онно интернет ситиминэн оттон сайаапканы ким биэриэххэ сөп да холобура сайтка ким ханнык сайтка биэриэхтэрин Через госуслуги диэн бар. Онно бэйэлэрэ личный кабинеттаах буолуохтаахтар төрөппүттэр. Ол онон биэриэхтэрин сөп. Или мои документы. Эр. Аха. Дьэ бу үтүө хасыада кэлэн иһитиннэриин иһин махтанабыт, үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Баһыыбалар. Күнү көрөөччүлэр биһиэхэ WhatsApp эҕэрдэлэр, иһитиннэриилэр киирэллэр. Ол курдук күндү убайбын Саввинов Илья Ильич 69 сааһын туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бары үтүөнү, кэрэни, доруобуйаны диэн быраатыҥ Иван эҕэрдэтин ыыппыт. Үтүө сарсыарданан саамай күнүтүк саныыр күүтүүлээх кэрэчээн сибэкки тэҥэ кырачаан кыыс сиэммитин Сайнаарушканы биир сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибит. Кырачаан тапталлаах киһибит этэҥҥэ сырыт, этэҥҥэ улаатаргар дьоллоох оҕо сааһы биһиги кырачаан киһибит күүскэ күүскэ сыллыыбыт. Антоновкаттан эһээтэ уонна эбээтэ бэйэлэрин эҕэрдэлэрин биэрибит нөҥүө ыыталлар. Үтүө сарсыарданан сөп. Саҥа күнүнэн барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун диэбиттэр, биһиэхэ Өлүөхүмэттэн сарсыардааҥы эмиэ эҕэрдэ көтөн кэлбит. Дьэ бу эҕэрдэлэргэ биһиги эмиэ кыттыһабыт, барыгытын эҕэрдэлиибит, эмиэ тон үтүө сарсыарданан диибит саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр уонна онтон бу биһиги биэриибитин эһиги көтүппүт буоллаххытына интернет ситимигэр Утро НВК Саха диэн YouTube ханаалыгар киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Ону тэҥэ Яндекс Эфир диэҥҥэ биһиги биэриибит быһа эфирга тахсар. Ону эмиэ эриттэрэҥҥит көтүппүт буоллаххытына эмиэ көрүөххүтүн сөп. Онтон биэрибит иккис аҥарыгар эмиэ интэриэһинэй сюжеттар баар буолуохтара. Билигин кылгас рекламаҕа барабыт. Биһиги кэнниттэн көрсүөхпүт. Билигин саҥа күн нуччалыы таһаарыытын Екатерина Винокурова уонна Дмитрий Никифоров ыытыахтара. Онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэрии иккис чааһын көрөҕүт. Тосхойбут үүммүт саҥа күн дьиэҕитин дьолунан толордун. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан Евгения Рянова уонна Петр Кулаковскай эһигини кытары саҥа күн уруйдуой халыы көрсөбүт. Бүгүн ыам ыйын 14 күнэ, нэдиэлэ күнэ, оптуорньук бүгүн Дьэремиэйэп күнэ, ыһыы үлэтэ саҕаланар күнэ эбит. Бүгүн сылаас күн буоллаҕына, оттон сир аһа өлгөмнүк үүнэр диэн этэллэр. Билигин аны күн-дьыл туругун истиэҕин. Саха сирин күнү-дьылы кэтэн көрөр киин иһитиннэрэринэн билиҥҥи туругунан температура киин улуустарга 8-5 градус сылаас, күнүһүн 17-19 градуска тиийэ сылыйа. Илин эҥэр 12 градус сылаас, күнүс 16-19. Соҕур улуустарга 5-2, күнүс 9-16 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 8-3, күнүс 13-18 градус. Өлүөнэ алын тардыытынан 10 итиэннэ 1 градус тымныы, күнүс 11-18 градус сылаас, Арҕаа улуустарга 6-3 градус тымныы, күнүс 13-18 градус сылаас. Халыман Дигиир 4-12 градус тымныы, күнүс 7 градус тымныы, 11 градус сылаас. Дьааҥыга 3-9 градус тымныы, күнүс 8 градус тымныы, 6 градус сылаас. Уонна хотугулуу арҕаа улуустарга 6-12 уонна күнүһүн 9-3 градус тымныы буолуо. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чаас туругунан температура 7 градус сылаас этэ. Салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит уонна соҕуруулуу илинтэн хайысхалаах сүкүндэҕэ 50 метргэ диэри тыаллаах буолуоҕа температура күнүһүн 17-18 градус сылаас буолуоҕа диэн тиэрдэллэр. Дьити курдук бүгүн олус сылаас, ичигэс күн үүммүт. Оптуорунньук күн сарсыардатын сонуннар ити курдук буолаллар. Саҥа күн биэрибитигэр биһиги билигин Өлүөнэ өрүспүт туругун туһунан сиһилии информацияны тиэрдэхпит. Бүгүн сарсыарда түөрт чаастааҕы туругунан Өлүөнэ өрүскэ муус Өлүөхүмэ улууһун Мачы нэһилиэгин аннынан хойуутук устар. Нэһилиэнньэлээх пуун аннынан уу таһыма хүрбэ сантиметр эбиллэн 331 сантиметрга тэҥнэстэ. Токко нэһилиэгин аннынан Чара үрэххэ уу таһыма салгыы түһэр, 4 чаас иһигэр уу 15 сантиметр түстэ. Алдан өрүскэ муус хойуутук хойуутук устар, Уус Майа улууһун Билкэтчэ уонна Элдьикээн нэһилиэктэрин аннынан устар. Манна уу таһыма 4,5 сантиметр эбилиннэ. Бүлүү өрүскэ Ньурба оройуонун аннынан муус хойуутук устар, Ньурба куорат аннынан уу таһыма 769 сантиметрга тэҥнэстэ. Билиҥҥи туругунан муҥутуур көрдөрүүнү таһынан бары бу өрүскэ ханан да бэлиэтэммэт диэн ыксаллаах быһыы-майгы министерствота иһитиннэрэр. Амма өрүскэ Амма нэһилиэгин аннынан уу таһыма 4 час иһигэр 5 сантиметр эбиллэн, көрдөрүү 729 сантиметрга тэҥнэстэ. Халыма өрүскэ Зырянка бөһүөлэгин аннынан уу таһыма 4 чаастааҕы 4 час иһигэр 15 сантиметр эбиллэн, көрдөрүү 530 сантиметр тэҥнэстэ. Муҥутуур таһыма 770 сантиметр тэҥ. Березовкаҕа уу таһыма 2 сантиметр эбиллэн, көрдөрүү 825 сантиметрга тэҥнэстэ. Быйыл 2019 сылга Ил Дархан республика үрдүнэн сомоҕолоһуу сылынан биллэрбитэ, оттон Дьокуускай куорат үрдүнэн баһылык ыаллаһыы сылынан биллэрбиттэрэ. Маны таһынан ыам ыйын 22 күнүгэр бу былырыыҥҥы сылтан сайылык күнэ диэн бигэргэтилиннэ. Ити олус үчүгэй дьаһаллар Саха сирин киин куораппыт бары олохтоохторун сомоҕолуур итиэннэ түмэр күүстээхтэр. Саас айылҕа уһуктар кэмиттэн сайын саҕаланар. Бу сүөһү иитинэн олорор саха дьонугар олус чугас ураты кэм. Дьылы тахсыы, күөххэ үктэнии. Дьыл уонна сыл диэн улахан уратылаахтар. Дьыл диэн буоллаҕына ити былыргы кыстык кэмэ. Ол аата буоллаҕына күһүн кыһын кэлбитин кэннэ Бокуруоптан саас Ньукуолаҕа дылы, хайын кэлиэр дылы ол кэм сүөһү бэлэм аһы аһыыр кэмэ ол аата кыстык кэмэ дэнэр. Отто сыл диэн баллааны туох баар сыл түөк кэмэ барыта холбуу кэлэр. Сахалар өрөспүүбүлүкэлээх омук буоларбыт быһыытынан аан бастаан бэйэбит биир сомоҕо буоларга дьулуһуохтаахпыт. Ону ситиһэргэ биир тэрээһининэн саха саҥа сылын көрсүү бырааһынньыга буолар. Саҥа сылбытын бу православнайдар кэлиэхтэриттэн ыла ыам ыйын сүүрбэккин күнүгэр хайын кэлэр диэн ол күнтэн бэлиэтиибит. Ону быйыл биһиги уон ордугуна тохсус төгүлүн бэлиэтиибит эһээ дьыл Дьокуускай куорат таһыгар. Аны түһүүрбэкки чыыла буолланы мэкэлээх, куруук өрөбүлгэ сөп түбэспэт. Ол иһин буоллаҕына дьон сырыттын диэн биһиги ыам ыйын бүтэһик субуотатыгар онно оҥоробут сыл аайы. Саха саҥа сылын көрсүүгэ тэрээһиннээх түмсүүлэр төһүү күүс буолаллар. Ол курдук Айылхан көҥүл түмсүү быйыл үһүс сылын ылсан үлэлэһэр. Хаамай һааскы кэмҥэ ыраастаныы диэн буолар. Ол ыраастааһынтан аан маҥнай дьиэбит иһиттэн бэйэбититтэн уонна тэлгэһэбититтэн саҕаланыахтаах. Ол оҕолорбутун, дьоннорбутун тулалыыр бэйэбит кэккэбитин бары кинилэргэ үтүө санаабытын тиэрдэр туохпут буолар тутулбут. Ыам ыйын 22 күнүгэр саха омук төрөөбүт күнүн бэлиэтиир. Ол аата сааһыгар өссө биир сааһы эбинэр. Онон бу олус муударай сиэри-туому сөргүтүү саха саҥа сылын көрсөр тэрээһиҥҥэ буолар. Оттон сөптөөх сиэр-туом оҥоһуллан, хайта эрэ һааскын эбинэн, биир хаары уулларан, дьэ ханныгар хас хаар уулунна диэн буолар. Ол оннук ууллараҥҥын дьэ кэлэн һааскар эбинэн, оруобуна бу хаамай тыллар кэм, чэчириир кэм, хайдар кэм, онон һаас өссө биир һааска өрө тахсыы. Ыам ыйын бүтүүтэ үөрэх дьыла түмүктэнэр. Онон оҕо аймах бу кэмҥэ үгэс быһыытынан эмиэ үөрэ-көтө айылҕаҕа тахсар. Оскуолалар хаха хаҥа сылын иилээн-хаҕалаан ыытыахтаахтар диэн. Билигин оскуола холобур ити бырааһынньыктара өйдөбүлэ арыйа кыараҕас соҕус. Оттон хаха хаҥа сылын ылабыт диэтэхтэринэ ити иһэр барыта киирэр. Ити дьэ бу хайын кэлбитэ, күөххэ үктэммиппит, үөрэх дьыла бүппүтэ, оттук дьыла түмүктэммитэ, хайылык күнэ, туох баары мүтүүтүн, саха омук төрөөбүт күнэ, ол туох баары барыта бэлиэтэнэр. Бу курдук эһээ дьыл этиитин болҕомтоҕо ылан оскуолалар үөрэх дьылын саха саҥа сылыгар түмүктүүр үгэһи олоххо киллэрдэхтэринэ, эдэр көлүөнэ түмсүүлээх уонна инникигэ эрэллээх буолара саарбаҕа суох. Бүгүн дойду президенэ Владимир Путин ыйаахха илии баттаата. Онно олоҕуран биһиги республикабыт эбии аҕыс улууһа Арктика зонатыгар киирдилэр. Бэлиэтээн этэр эбит буоллахха, Арктика зонатыгар республика хоту улуустарын эбии киллэрэр туһунан олохтоохтор бу соторутааҕыта биһиги ханаалбытыгар буолбут Ил Дарханыын аһаҕас кэпсэтии диэн аһаҕас эпииргэ туруорсубуттара. Ити курдук сонуннар киирэ тураллар. Билигин кылгас реклама тохтобул кэлиттэн сюжеттар баар буолуохтара уонна саҥа клибы көрөн ааһыахпыт. Онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Онтон дьэ хаһаайкалар экраҥҥа чугаһаан, блокноккутун ылынын, билигин биһи эһиэхэ таҥаска, сапка тун бээтинэни аһардар боростуой ньымалары кэпсиэхпитин баҕарабыт. Холобура чэ өҥнөөх футболканы ылан көрүөҕүн. Арай арыы түстэҕинэ бээтинэни крахмалынан биһэн баран итии ууга сайҕаан ылыахха сөп эбит. Ото кофе түстэҕинэ эһиги кофе түспүт сирин уксус кутаҕыт ол үрдүгэр онно туруора түһээт даҕаны суйдаххытына ааһыахтаах. Онтон черниилэ түспүт буоллаҕына киэһэ утуйуох иннинэ үүтүнэн сиигитэн баран сарсыарда сууйан кэбиһиэххэ эмиэ сөп эбит бу эмиэ бэртээхэй ньыма. Кетчуп иһит суйар араас биликтеринэн сайҕаан баран перекиһи таммалатаҕыт уонна 15 мүнүүтэ буолан баран эмиэ сууйан кэбиһиэхтааххыт. Онтон духуу тохтон хаалбыт буоллаҕына, стаканнаах ууга икки гыммыт биирин саҕа суоданы кутан баран, олу били пенатын таһааран хотон баран, 15 мүнүүтэ кэриҥэ туруора түһэн баран эмиэ сайҕыахха сөп. Көлөһүн суола эмиэ халааччы, оттон бу маныаха суодалаах ууга лимон суогун кутан баран бээтинэҕитин биһэҕит, ол кэннэ эмиэ 15 мүнүүтэ тутан баран сууйаҕыт. Онтон хаан буолбут таҥаска 10-15 мүнүүтэ кэриҥэ уксус кутан биэриэххэ сөп эбит, онтон эмиэ сайҕыахха сөп. От өҥө эмиэ эрэйинэн бэрт эрэйдээхтик барааччы, оттон иҥэ илигинэ тута сылаас туустаах ууга икки чааска хаалларан кэбиһиэххитин наада. Онтон кыргыттар, кэрэҥ ардар, помада суолатын таҥаска бэһиллэн хаалар. Дьи бу кэмҥэ быллаҕына баттах туттарар лааҕынан хүрбэ мүнүүтэ курдук тута түһэн баран эмиэ сылаас уунан сайҕыаххытын сөп. Дьэ бу курдук олус интэриэһинэй сүбэлэри тускутугар туһанын. Биһиги биир дойдулаахпыт, дойдулаахпыт Гаврил Данилов салгыҥҥа өрө көтөн тахсан баран ойоҕоһунан биэстэ сальто оҥорон трикин диэн спорт көрүҥэр рекорд олохтоото. Ол туһунан кэлэр материалга. Аҕыйах хонуктааҕыта саха уола Гаврил Данилов салгыҥҥа өрө көтөн тахсан баран ойоҕоһунан биэстэ эргиэр сальтоны оҥорон аан дойду үрдүнэн трикин диэн ураты спорт көрүҥэр аан дойдутааҕы рекорд олохтоото. Бу ситиһии сурукка киирдэ. Без трекинга я как без рук и без ног. Профессионаллар этэллэринэн кытаанах сиртэн салгыҥҥа өрө ыстанан тахсан биэс төгүл кулхачыйыыны аан дойду үрдүнэн Гаврил Даниловтан ураты ким да оҥоро илик. Ол да иһин билигин бүтүн аан дойду дьоно кини эргийиитин түгэнин күн бүгүҥҥэ диэри сөҕө-махтайа көрөллөр. Я уже чувствовал. Трикин диэн спорт көрүҥэ интернет ситимигэр ол эбэтэр Википедияҕа быһааралларынан, Америка холбоһуктаах штаттарыгар өссө 70 сылларга кикбоксинг, тхэквондо, маны тэҥэ акробатика, гимнастика, КПР, өссө брейк-данс үҥкүү көрүҥнэрин хамсаныыларыттан төрөөн тахсыбыт спорт биир ураты көрүҥэ. Бу көрүҥҥэ чопчу быраабыла диэн суох, арай трикер кытаанах сиртэн биир, ону тэҥэ икки атаҕар ойон салгыҥҥа хас эмит эргийиини оҥоруохтаах. Бүгүҥҥү күҥҥэ олох балысхан хайдыытын кытта тэҥҥэ смартфоннарга хатабыллаах дьон араас трюктарын быыстала суох уста-уста уганнар, тригин көрүҥүн хайдыыта түргэнник бара турар. Биир дойдулаахпыт Ганя Дьокуускай бастакы нүөмэрдээх оскуолатын бүтэрбит 2017 сыллаахтан Владивосток куоракка энергетик үөрэҕэр үөрэнэр. Ону тэҥэ онно трекинг хайысхатын баһылыырга оҕолору дьарыктыыр тренер быһыытынан үлэлиир. Гаврил бэйэтэ кэпсииринэн трекинг көрүҥүнэн 12 сааһыттан дьарыктаммыт. Маҥнай көҥнөрү саальтаны чэпчэкитик хатыыр эбит. Онтон интернети хасыһан дьарыгын улам сайыннаран барбыт. Аҕыс сыл тухары дьаныардаах дьарык түмүгэр сыал-сорук туруорунан бу үрдүк чыпчаалы ситистим диир. Кини видеоролигын социальнай ситимҥэ аан дойду үрдүнэн олус элбэх киһи көрбүт, ол кэнниттэн Гаврил Инстаграмыгар тыһыынчанан киһи подпискаламмыта биллэр. Я очень хорошо вылетел с рандата, с кривого, но с рандата вылетел очень хорошо. Вылетел выше себя, крутился очень быстро, много. Пришел в одну ногу и меня скрутило, и я тогда, ну, я понял, что я встал, и я понял, что я встал пятерной винт, и я такой просто вау. Онтон бу аҕыйах хонуктааҕыта спортсмен таһыччы иһитиһиитин рекордун народтар икки ардыларынааҕы рекорду сурукка-бичиккэ киллэрэр агентство билинэн сертификатка илии баттаан спортсмеҥҥа туттарда. Аня Васильева, Александр Слепцов, Саҥа күн, Дьокуускай. Биһиэхэ эҕэрдэ киирэр үтүө сарсыарданан саҥа күн ыытааччылара. Бүгүн игирэ уолаттарбын, Германы, Богданы, Таатта Туора Күөлүн орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччилэрин төрөөбүт күннэринэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт доруобуйаны, туйгун үөрэҕи, куруук маннык ситиһиилээх буолалларыгар баҕарабыт диэн ийэҕит уонна убайдаргыт эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Биһиги эмиэ бу эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Ото биһи көрөөччүлэрбит куорат олохтоохторо ыалдьыттара сайыҥҥы сынньалаҥнарын хайдах атаараары сылдьалларын туһунан кэлэр ыйытынньыктан көрөн ааһыаҕыҥ. Эһиги сайыҥҥы сынньалаҥҥытын ханна уонна хайдах атаарар былааннааххытый? Дорооболорум. Оттон мин границата хатахы баҕарбаппын. Ол иһин Россияҕа Алуста Крымга барыахпын баҕарабын. В конце июля. Ханна да барар былаан суох, потому что били оҕолорбутун кытта манна баар буолабыт. Ну, хайаны куоракка атаарабыт. Ханна барбаппыт. За границу уже не хочу. Ну, Крым диэки барыахпын баҕарабын. Потому что э, советское время тен сылдьыбытым онно. Ну, тогда все единой страной же жили. Онтон билигин буоллаҕына, конечно, Крымы баран көрбүт киһи, потому что телевизорынан көрдөрөллөрө үчүгэй баай буолбут. Сессиябын туттаран бараммын, дойдубар бараммын оттуом этэ, үлэлиэм дьоммор көмөлөһүөм этэ диэн санаалаахпын. Дачабар тахсыам, үлэлиэм. Оттон дэриэбинэҕэ тахса иһэллиэм баҕар. Мин үлэлиир былааннаахпын сайын. Сайын Саха сирэ наһаа үчүгэй, кэрэ баҕай буолар. Ол иһин ата сылдьыга барар потребность суох. Оттон мин сайын хаһан даҕаны сылдьыбаппын, потому что итиитэбэт. Онтон күһүн, может быть, табылыннаҕына күһүн сентябрьга куда-нибудь съезжу отдыхать, подлечиться. Атын бэйэм бэйэбэр подарок оҕордум. Үөрэхпин бүтэрдим быйыл. Онно на свои деньги купила билет, ону бардым. Таиланд. Ити дойдуга. Биэриибит салгыы баран иһэр, онтон оҕо барыта талааннаах диэн мин холобура саныыбын. Хөп, онтон эһиги туох диэн санаалааххытый? Төрөппүт оҕотун кыаҕын, талаанын таба көрөн, сөптөөхтүк кинини сайыннарыахтаах. Маны тэҥэ оттон учуутал оруола эмиэ улахан. Ол туһунан кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Айдарыылаах оҕо диэн хайдах оҕону этэллэрий диэн ыйытыыттан бүгүҥҥү сюжеппыт кэпсэтиитин саҕалыыбыт. Онуоха учууталлар маннык хоруйдууллар. Оттон айдарыылаах оҕо диэн биллэн туран ханнык эрэ хайысхаҕа өй өттүтүнэн, талаан өттүтүнэн сайдыылаах оҕонуттан айдарыылаах оҕо диэн ааттыыбыт. Билиҥҥи оскуолаҕа стереотипынан үөрэҕэр эрэ үчүгэй оҕону ааттыыллар. Аны ону баара оннук буолбатах. Талааннаах, үҥкүүлүүр, ыллыыр оҕо туохха барытыгар кыттар оҕо эмиэ айдарыылаах оҕо диэн буолар. Оҕо айдарыылааҕа хас сааһыттан биллэрий? Үөлээннээхтэриттэн кини ис эйгэтэ күүстээҕэ биллэр дуо диэн ыйытыыбын салҕыыбын. Оҕо айдарыылааҕа дьиҥинэн олох кыра сааһыттан биллэр. Но ордук күүскэ механыахпар били кыра алын кылааска үөрэнэ сырыттаҕына өйдөөн көрүөххэ сөп. Онон ол талаан таба тайанан баран халхыы ону сүтэрбэккэ, холура орто сүһүөххэ кэллэҕинэ оҕо сүтэн хаалан сөп. Адаптация диэн бар дии, ону барбакка иһин ол ону сөпкө холура учууталым өйдөөн көрөн халхыы хайыннарын сөп дии саныыбын холура. Айдарыылаах оҕону арыйарга биһи уопсайынан төрөппүт, оскуола, учуутал уонна оҕо бииргэ үлэлэһиэхтээх биир хайысханы. Айдарыылаах оҕолордуун үлэ семинарга Россия араас куораттарыттан эдэр учууталлар кыттыыны ылбыттар. Оттон олохтоохтор бу программаны хайдах үлэлэтэ туралларын, опыттарын сырдаппыттар. Үс саастарыттан оҕону ылан бараннар начальнай школаны бүтэрэр дылы биир помещениеҕа, биир зданиеҕа үөрэтэллэр эбит. Ону үчүгэй баай диэн санаатым. Ол үс саастарыттан хаалааннар үөрэххэ киириэхтэрэ, үрдүк үөрэххэ киириэхтэригэр дылы биир хайысханан били оҕо холобура пожарнай дуу, туох да буолан баҕарар, учуутал дуу буолан баҕарар былааны ол ону сайыннараллар эбит. Араас тест оҥоттороллор, араас элемент, элемент игры киллэрэннэр үчүгэйдик үөрэтэллэр эбит. Ону көрөммүт сэҥээрдибит биһи. Холобура биһи күндэтэ үлэбитэ туттабыт дьэ. Холобура работа над ошибками диибит, домашнее задание диибит ону оҕо холобура атыннык ылыннын диэн, наһаа киниэхэ нагрузка буолбатын диэн атыннык этэллэр эбит. Бу креатив диэн ааттанар холобура. Оттон холобура сайдарылаах сайдыылаах оҕо диэн дии, нууччалыы эттэххэ туох диэн дии, мотивация плюс интеллект плюс креативность мы получаем вот одаренного ребенка диэн. Холобура онно мин тус бэйэм үлэбэр холобура интэриэһинэй көрдүм. Холобура домашняя работа диэн үчүгэй путь к успеху диэн ааттыыллар эбит. Чэнди кыра-кыра элеменнары көрөммүн син биир бэйэбэр туһаныам диэммин диэн турабын холобура үлэбэр. Татарстаҥҥа үөрэх систиэмэтэ таһыччы уратытын учууталлар сэргии көрбүттэр. Оскуола барыта биир программанан үлэлиирин уонна ФГО сирдэбилин күүскэ тутуһарын сэҥээрбиттэр. Көрөммүт курируйдубут нууччалатахха уонна халайан эрэ биэриэхтээхпит. Оҕо бэйэтэ билиини булуохтаах, оҕо бэйэтэ оҥоруохтаах, оҕо бэйэтэ көрдүөхтээх уонна ону оҕорон таһаарыахтаах диэн. Уруокка оҕолор бэйэлэрэ хаҥараллар, бэйэлэрэ хайыыллар. Маннык туораттан көрдөххүнэ айдааннаах курдук буолар һэп. Учуутал онно көстүү биллиэ уохтаах. Маннык гынан, оннук гынан диэн көмөлөһөҕүн эрэ. Эдэр учууталлар иҥэриммит билиилэрин күннээҕи олохторугар туһаналлар, биир идэлээхтэригэр кэпсииллэр уонна саҥа санаалаах, идеялаах үөрэх чааһын саҕалыыллар. Софья Номова, Александр Слепцов, Саҥа күн Дьокуускай. Оттон билигин биэрибит түмүгэр Анатолий Горохов толорутугар Таҥара кийиитэ диэн ааттаах саҥа клип көрөн аһыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит аныгыскы эфиргэ дылы. Чапчарыстык чыпчылыйан, минньигэстик мичилийэн, сарыл курдук Сиппит-хоппут бу сиилиҥ.